Assalamu alaikum. Aiyó, fottí ekzone bidiyó sai. E bidiyó óibode hás gorí Háfez Ataullar bayogratir bidiyó. Sai bidiyó cúru gorí. Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi asól nam óilde. E manúic ibá Pakistanor Karacit mazé 1970 háñtot mazé zormo óiye. Pakistanor Karacit mazé zormo ónor baade ibár femili beci deri nóoite Abu Ammar Jununi 6 bosór boc loiyóre Saudi Arobor Mokkat mazé ibár femili setol óiye. Yar baade zaiyóre Saudi Arobot mazé Islamik elóm ókkolóre hásil goijjé. Ze thaimor mazé ibá dhoóñr ói aiccé, e thaim yíanot mazé Saudi Arobor Mokkat mazé Rohingya komiuniti ókkolóre imam hísafe hás goittó. Kintu zalem sorkare miliyóre Rohingya ókkolóre 2012 salot mazé zulum gorédde iínoré dekíyóre Abu Ammar Jununi Saudi Arobottún Arkanor zobinot mazé wafes aiccé. Zeçé niki Bormar sorkare hámica zulum gorát asé, endilla Aikkafot, Ratidong, Cauto, Caupru, endilla aró oinno oinno town ókkolot mazé zulum gorédde. Ei cómoi ibát mazé Abu Ammar Jununiye Rohingyar zulumoré bordac gorí nofariyóre Saudi Arobottún Arkanor zobinot mazé híjorot goijjé. Arkanor zobinot híjorot goron baade 2013 salot mazé uggwá organaizecon toiyar goijjé, ze organaizeconor nam niki Horkatul Yakin hoiyóre nam diya giyé. Kintu hoyek bosór baade e nam yíanoré bodoli diya giyé. 2013 salot mazé Horkatul Yakinoré kiriyet gorónor baade hoyekkán bosór baade e nam yíanoré bodoli diya giyé. Nam yíanoré ARSA, ARSAr long form óilde Arakan Rohingya Salvation Army hoiyóre nam yíanoré bodoli diya giyé. 2013 salot lóti 2016 sal foijjonto itará Arkanor zobinot mazé training ókkol diyé. Zibá 9 October 2016 mazé zalem Bormar sorkaror post ofisot mazé hamla goijjé. E 9 October zibá asé, e din ibát mazé ziyán Nemrek Chau Tanasuk hoiyóre asé, yíanot mazé foila first attack goijjé. E attack ibár zoriya beca beci fulic ókkol jahannamot giyé. Ar Tanasukottún tará kessú maloré yó hásil gorí faijjé. E din ibáre Rohingyar torfottún Happy Remembrance Day bóli hoiyóre 9 Octoberor din ibá Rohingyar zulumor azadiré kúlibar din bóli hoiyóre din ibáre ARSAr torfottún ar Rohingya komiunitir torfottún din ibáre falon goré. Yar baade 25 Agost 2017 salot mazé zalem Bormar sorkaror 30 cán lóti gáñthit mazé hamla goijjé. Hamla ówar zoriya beca beci fulic ókkol, endilla force ókkol jahannamot mazé foóñsai diyé. Yar baade Rohingya átiyar dóijje de dhai Arakan Rohingya Salvation Armyr torfottún attack ibá gorónor zoriya zalem sorkaror torfottún uggwá nam diyóre Rohingya komiunitir uore zulum cúru goijjé. Zalem sorkaror torfottún nam diya giyé de Nemre Chinleng gorir bóli hoiyóre, Nemre saf gorir bóli hoiyóre, lokob diyóre Rohingya ókkolóre zulum gora Bormar sorkare yáttun aró, agottún aró beca beci cúru goijjé. E zulum ibár zoriya 7 lakottún aró beci Rohingya ókkol nizor woton Arkanoré félaiyóre Bangladecót mazé híjorot óiye. Bangladecót híjorot ónor baade fura duniyai international komiunitir torfottún ekkán nam diya giyé, the most persecuted people in the world. Fura duniyait mazé, fura biccót mazé Rohingya hoóde koum iín ebbe nirjatito koum en hoiyóre fura duniyair muúntu Abu Ammar Jununi, Háfez Ataullar torfottún fura duniyair komiuniti óite loi, Rohingya komiuniti ókkolóre óite loiyóre ekkán hotá hámica yad gorá dito. Ki bóli hoilé, Arkanor zobinot óiyoré oinno decót mazé setol ón, yián beci boro hotá noó. Kintu oinno decót mazé óiyoré Arkanor zobinor modot gorón, Arkanor zobinolla jan kurbani don, mehénnot gorón, yián ekkán beca beci boro hotá bóli hoiyóre Háfez Ataullar torfóttun beci proudful goríyoré íbar bicót mazé hámica boktobbo dito. Íbar boktobbore fura Rohingya community torfóttun diyan diyoré fúinto. Kintu 2025 salot mazé aiyóre Marcor 18 tarík Bangladecór Narayanganj óde zaga yíanottún Bangladecór Rapid Action Battalions, RAB or torfóttun gereftar goijjé. Kessú ARSA r membor ókkol loiyóre Háfez Ataullare só gereftar goijjé. E gereftar gorónor baade kintu zalem Mog bagi hoiyé dé Arakan Rohingya Salvation Armyr membororé dóriyoré ítara komzur óiye bóli hoiyóre duniyairé declare goijjíl. Kintu Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, zibá tonzim asé, ibá agottún aró becá beci 2024ot ar 2025ot mazé tará mozbut ói aiccé. Zalem Buddhist Arakan Armyr beruddé hámica larái ókkol goráit asé. Ze laráiyor zoriya Arakanot mazé zalem Mog bagittún fottí ekdin jahannamot za forer. Ataulla Abu Ammar Jununir torfóttun arekkán hotá hoitó, Arakan Rohingya Salvation Army Organization ibá honókiyór boro tonzim noó, ibá fura Rohingya community lla banaiyé dé tonzim bóli hoitó. Ar íbaye hoitó dé yían óde zalem sorkaror beruddé, Mog bagir beruddé añára hámica larái gorát así, incáallah Allar modot loiyóre. Muúmikká yó hámica Allar modot loiyóre añára laráire jari rakíyum. E hotágan hámica íbaye hoitó. Háfez Ataullaye hoitó dé aró, añár tonzim ibá zodi namolla, cóhorotolla uiththé dé dekíle, Allah, tui añár tonzim ibáre hálak gorí féla. E hotá yíano barbar yar age yó yad gorái dé. Yar baade zaiyóre ARSA-r tonzim ibá fura Rohingya community re sólibolla, zulumottún basai rakíbolla, zalem sorkare Rohingyar hókore lofélaiyé dé ínoré wafes loibolla ei tonzim ibáre banai giyé bóli hoiyóre Háfez Ataullar torfóttun hámica boktobbo ókkol dito. Acá gorír onora video wá bála laiggé, bála lagilé video wá ar zonoré saibólla cúzuk gorí do, hás gorí ar añárar mujahidin báiyaindólla dua goríyum. Yar baade añárar amir, commander in chief Háfez Ataulla Abu Ammar Jununilla dua goríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya koum! Rohingya koum! Rohingya koum! Candi! Rohingya koumor azadi! Incállah loiyóre zaiyum. Añí fura Rohingya koumore añár torfóttu. Rohingya Salvation Army! Zindabad! Añárar amir Abu Ammar Jununi! Zindabad! Añárar amir Abu Ammar Jununi! Zindabad! Rohingya koum! Zindabad! Rohingya koum! Zindabad! Rohingya koum! Zindabad! Salvation Army! Abu Ammar Jununi! Zindabad! Abu Ammar Jununi! Zindabad! Abu Ammar Jununi! Zindabad! Zindabad! Rohingya koum! Zindabad! Rohingya. Rohingya, Rohingya. Mashallah.